Hallo a chairde, Tá fáilteómhasteach is mi sé imarní Cannéide lasúr chóir idir céalchailtúr, agus tá an achas ar an bheith an seo libh inniu chun Lord faoin chuirsa seo atá a géin an teastas sa héalga garmhil. Mar a luime be muid I tafaú an teisiún seo mar sin be rachtan agah amarbí as teamach a teisbagéirí dul siar agus tiú ólase ail ar aonrad be sé ar ganal YouTube agus ar náid tag go leor den óla seo le fáil ar hiúgréasan éalchultúr.com chomáid. A chur me túús leis a chur lethir seo atá agam inis mar sin agus giltabog ólas faoi géalchultúr faoin agriocht seo a chur an chuirsa seo ar fáil. Buníú géalchultúr in jaabhíle sa chathair, agus is muine an salarí is mó cuasaí géalga ar dóin. Agus ó jaabhíle sa hééig a ra is muine an salarithe réanithe cuasaí géalga don airneal fuiblií mar sin táneart taí a gin bheith ag cuasaí ar fáil do réine atá ag obair san airneal fuiblií agus seo an fiú chuirsa atá díirithe go speisialta ar réine atá ag obair san airneal sin. Cealtabag ólas generalta faoin act na deangacha generalta ar dús seans gur thula sibh tracht ar an act seo act na deangacha ifhiúla agus rinneú lasú ar in fiche héin. So tá ahrithe mór a tar éis teachtasteach ar ról atá ag an dhéalaigh sna hagraíochtaí stáit ó fulfil an act seo coppla blian ó hin. Agus tá sé gceiste gom coppla rud a lua an seo, níor bhhail am dolisteach go rómin sa reachtaíocht seo, ach bhhail am seo a lua mar léironn sé an táhacht a bhainean leis an dhéalaigh agus an ról lárnach a bheits ag an dhéalaigh in agriochtaí stáit agus san airneal fuiblií sna blianta atá roing. Mar a eici so a másc na bhórlachas sa reachtaíocht nua seo, tá cosparan go mé fiche faoin géad darcaithe nua sa téirbhís fuiblií agus sa start téirbhís inniuil in dhéalaigh faoin blian fiche trocha sin. Fiche faoin géad de arcaithe nua go mé ardcaid an géalaigh acu. Chomáir lei sin tá sé nóta dhéanú de seo go glufar sí sprocháta faoine mé gach servicetáit ar fáil as céalaigh sa géaltacht mar sin be cad ag daoine nó an ceart ag daoine service trí ban na géalga a ail agus iad sa géaltacht. Tá hí gach agriocht poblí commerceid a dhéanú trí géalaigh bú sé sin ar a chuchan ar a riomhfust agus na main hóisialta chomáid. Tá dúgus ar cholachtaí poblí áhar margaíochta a chur ar fáil trí ban na géalga fógraíochta dhéanú agus caihí siad formacha iiritas a chur ar fáil trí ban na géalga chomáid. Agus logóna caihí siad san a bheith inéalaigh go bhhain nó inéalaigh agus i méle. Mar sin sna blianta atá roin be achrithe móra ag tarlú i nach agriocht stáit chun le go méisiid ag clí leis an reachtaíocht nua seo. Agus bhí me géirí sin a haisfinn Steve mar léironn sé an táhacht a bhainean leis an géalaigh agus an táhacht a bhainean le forbert a dhéanú ar na scileanna teanga atá agad chéim. Agus mar dúirt me tá sé gceist agam Lord faoin chuirsa seo go príomha an teastas sa géalga garmhil ach pléhí me coppla chuirsa eile atá a géin chomáid ag dearú an teisiún. Ach an rud atá gceist leis an teastas sa géalga garmhil na cuasa anfrachtagóil agus mar dúirt me tá sé díirithe go saineol ar dhaoine tá gobar san airneal fuiblií go príomha ach tá aon duine ar gadáibh service trí bhan na géalga a chur ar fáil do chostaméirí nó do chlíont mar hampla. Agus sé an aimimtá an chuirsa seo ná an bhaín a chóirt don ran fartíthe agus na scileanna teanga a chóirt dáibh commerceid a dhéanú trí géalaigh i ggóhés na hibre agus a ggóhés sóisialta mar sin bíon an bhéim ar an dárad an teanga generalta agus an sin teanga hainúil a úsaistear san áit ibre chomáid. Tá sin an aim a bhainean leis an chuirsa seo. Coppla písa ólas eile faoi na ggóil sé a
haarskint agin ag cuaig level éagsúla, mar sin is féidir le glan tasaitheoirí tuairt faoi cuasa seo nó daoine a bhfuil ardcaighdean sa chéilge acu chana hain. So tá an cuasa seo ag cuaig level éagsúla den crat náisiúnta cailiachtaí nó the National Framework of Qualifications. Ó level a dó suas go dtí level a sé, agus tá sé sin cineal i teacht leis na level atá ar an CEFR, so a héin sin an cean is ísle na bon level go dtí C a héin agus sin an level is airde atá a gin. Maidir leis a cuasa seo is cuasa 17 é agus bíon rang 3 uachlig arsúil gach seachtain ar líne. So bíon na rangine arsúil ar Webex gach seachtain le múnteoir agus le go leor rang fartíthe eile. Agus gach blion deanamid hearma den chuasa seo bíon cean arsúil san óir agus cean san airich. Agus an chiad chairma eile den teastas de Gaeilge Garmóil nó an TGG mar a thugam Virginia ar bé sin i tosú ar an 10 lá de bhí van fór. Coupla rud eile faoi mar luime bíon rangan na bio arsúil ar líne ar Webex le múnteoir ach cuasa fólma chumisc tá an chomáid agus an chéile tal sin an chéile tal blended learning na go mbíonn an ólam sin i tarlú sa seomra ranga leis an múnteoir nó an seomra ranga fíorhfuil leis an múnteoir an sin bíon obairháile leanúnach le deanú ach bíon riú ólam agus staidir neamhsplach le deanú tíomh muoi den seomra ranga chomáid agus deantar sin ar hiú riú ólama rangana.com agus be me caint faoi sin níos mó ag an coppla bommate. Ach mar dúirt me tíomh muoi den seomra ranga fíorhfuil leis an múnteoir bíon na rudaí eile seo le deanú agus sin an rud atá i gceist leis an ólam chumisc. Maidir leis an churthaige múnteoireachta a ústimid sa chuasa seo, buine muid úsáid as churthaige cumarsáideach atá fólamheoir learnach. An rud atá gceist leis an churthaige cumarsáideach na go neanmuid sár iireacht teanga atá úsaideach a bhuanú don na ranfartíthe ar fad. Le go méid siad san in an cumarsáid hí a dhéanú mar a dúirt muid i ggóthaics na sóisialta agus i ggóthaics na hibre. Agus maidir le bheith fólamheoir learnach chuirmuid an béim ar ranfartítheacht na bhólamheoirí. Le go méid deis na acusan páirtghríomhach a ghlacu san na ranganí chun clachtú a dhéanú ar teanga atá fólamthe acu. So mar dúirt me an bhéim ar an ranfartítheacht agus chun sin a éascú bíon go leor obair bhirte agus obair grúpa riúíochtaí róilglacha cluichí teanga is sa riile a gceist i nach éon rang. Mar a luime hana bíon obairháile nó masúnithe le deanú mar chuid den chúrsa. Bíon 3 léomhuiscint le deanú, 3 hasc scríbhneoireachta agus 3 rial chluist thuiscinne le deanú le linn an chairma agus an sin béal tríal le deanú ag jeú an chairma chomáid ach a rís deantar an béal tríal sin le scrú de thuirí ar líne. So sin an masúnú a bíon a gceist leis an chúrsa seo, mar sin bíon masúnú leanúnach a gceist agus an sin an bhéal tríal ag an jeú ar fad chomáid agus chuirtear na marcanna sin le chéile chun grad jeirí an chúrsa a ail. Maidir leis an masúnú nó maidir leis an obairháile faigheann gach fólamheoir aiseolalas páirsantaithe ar an obair a chuireann siad isteach agus dearhan go sé sin ar chean na rudaí is luachar a beidir faoin chúrsa seo na an táiseolalas a aon na ranfartíthe ar an obair a chuireann siad chuginn. Tá choras faoi leith a gin maidir leis an obairháile agus na tascanna sin le go méid na fólamheoirí ag fólam ó na botún a dhéanann siad féin. Agus mar dúirt me tá an táiseolalas sin páirsantaithe agus an chimstítheach. Luí me an riú ólam agus an staidir neamhsplach an sin ach getabag níos mó ólas faoi sin
Luí me go bhfuil siú riú ólama a gin nó an e-learning website dartidal rangana.com. Agus do gach level den TGG nó an teasta sa géalcha garmal atá a gin, chláirtar na ranfartithe nó fólamóirí ar chuirsa ar rangana.com chomai. Agus ar an na cuasaí sin ar fad tá cuidmhór ceachna idir ghríomhacha agus fáann tú aiseolalas leithreach ar na ceachnaí sin. Is féidir leis na fólamóirí súil siar a dhéanamh ar an ábhar a rinneú sna ranganí, agus is féidir leo olbhú don chéad rang eile. Agus táneart cóid fuama an córáite sa riile chun cuidú le daoine sin a dhéanamh, an súil siar agus an tulhachan sin a dhéanamh. Agus tá sé feici a gine hena héin go bhfuil cheangal láidir idir rath an ólamóra agus an tam atá caite acu ar rangana.com. Mar sin is ais staidir ionintach é rangana.com do gach duine agus mar dúirt mé bíon na torthaí sin le feiceáil aon duine a chaithinn cuidmhór ama ar rangana.com bíonn si sin le feiceáil sa torú ag dearú na bliana do ghra. Chomáile sin chuir muid amach nuairchain cheachtainúla de gach duine an iad a chaneal ar an ólas maidir leis an méid ama atá caite acu ar rangana.com agus maidir leis an obairháile atá curtha acu thuginn agus atá ceartaithe ag ar gceart a chóirí. So chuirtar na nuairchain cheachtainúla sin amach chun sppragu a thuirt don na fólamóirí is dócha agus le chuirigh na dáibh go méidir go bhfuil gottabag níos mó ibre dí an teachtan seo nó beidir go bhfuil tú sásta leis an béid a deanta acu an teachtan airthe sin. Ach sin rangana.com agus mar dúirt mé ais staidir an luachhair atá an de aon duine atá ag tuairt faoin cuasa seo. Ach ar náid tá bailí eile an chun staidir neamhsplach a dhéanamh agus tá rangana.com luaite agam ach tá near bailí eile an chun fios a chur ar de chuid géalge agus mála muid do gach fólamóir irid géalge agus is féidir a úsáid tíomh muoich den na ranganí beo gach seachlan. Bíú sé sin ceircail córa nó bheith arcar TG cethir i gcéisteach leis an radio na Gaeltachta ríra nó radio na Lifa nó na stáisiún eile atá ar fáil, le podcréaltaí nó tuairis.caí nó fiú ar na main hóisialta tá cuidmhór lechanach ar fáil an sin chun cuidú leat an chéalaigh a chealbhú is dócha agus chun cuidú leat ar an aistear fólama seo. So mar dúirt mé tá béh bhí le ar an staidir neamhsplach sa chuirsa seo chomai. Agus maidir leis an rud a bheits le déanú ag an ólamór a thugann faoin chuirsa seo, mar dúirt mé béar chu freastal ar ranganí beo gach seachtain chuirsa de seachtaine atá an. Béar chuút na tascaní a churisteach gach seachtain nó gach up le seachtain, an obair ar rangana.com a dhéanú agus an súil siar agus an tulbhachan sin a dhéanú, an dhéalacha úsáid ard agus is féidir agus a bheith ólach ar cadtíir go béis le deanú agus ag dearú a chuirsa maidir leis an obair agus a bhéal tríal na rudí sin ar fad. A chomáile sin tugam mu dinne ar takeíochta agus is féidir don na fólamóirí a thugann faoin chuirsa seo linn. Ba bhaid linne go mhaithí gach fólamóir aimimena an chuirsa amach agus go mhaithí siad taitniú as fásta. Mar sin chuirmuid neart service takeíochta ar fáil dólamóirí, bíon forann héalchultúir ag obair le linn na seachtaine ar náid bíon na múntúirí ar fáil le linn an rang a héin. Tá rangana.com a gin tugtar troir leor agus leor an cumsítheach do gach fólamóir ag tús an téirme. Agus mar luúin mé fásta an táisiolalas sin ar an obairháile tá sé sin an luachhuiir chomai. Ach má bhíon réachtanis speisialta ag duine ar bí is féidir teagháil a dhéanú linn agus bemuid ansáasta freastal ar na réachtanis sin ard agus is féidir níl le deanú ach teagháil a dhéanú linn agus bemuid sásta íon réachtanis atá agus a phlé leat rih ré. So mar luí mé tá cuaig
level éagsúla agin ó level a dó suas go dtí level a sé, mar sin mana bhfuil tú cinse céan level atá arnach dite. Tá is féidir coppla rud a dhéanú nuair a churann tú isteach ar an chuirsa bíon ar gach fólamheor survey réú chuirsa a líonú isteach agus chuirtar rint ceistní ort maididir leis an taithí atá agad leis an néalaigh a chomáile sin ar líne ar géalchultar.com tá tríal géalga ar líne a gin. So is féidir leat an tríal géalga ar líne a dhéanú inis chun de level héin nó chun de chaidan a bhas. Agus be meán an nasc sin a chur isteach ag jeú an teisiún. Mar sin táhearrad an sin chun level nó caidan an ólamheora a bhas lena cinú go gurfií iad ag an level ceart. Le go mhainhí siad irid tarbh agus sult as na rangana agus is féidir. Mar sin má tá spéis agad chláú ar an chuirsa seo. Is féidir chláú ar siú gréasáin ar géalchultar.com. Má héon tú ag géalchultar.com feici tú go bhfuil áit bhog an seo don airneal fuibli an seo agus be ólas an faoi na cuasaí ar fad an sin. nó mas míon le tiilú óla se áil má bíon éon ceist agad is féidir le teagháil dhéanú le Ellen Curtin banisteúir díalachain agus margaíochta géalchultar chomáid agus be siise sásta éon cheistetá agah a phléin. ó beidir má tú gobar an agriacht agus tá spéise coppla daine tuairt faoi bú Lord le Ellen faoi sin. A chuir dúirt me is féidir le chláú ar géalchultar.com agus sa rannog sin don airneal fuibli betún an teacht ar an ólas faoi agus ar ólas faoi na level chomáid. Leis céimfa ar cheartú chláú ar an TGG. Mar luir me tá an cuasa seo tá is caiiliacht aitheanta iad ar an chrat náisiúnta caiiliachtaí, the NFQ, the National Framework of Qualifications. Mar sin caiiliacht aitheanta atá an ag na level éagsúla. Tá sé díirithe ar eilehaintteanga a chur orthasúd ar bhaid ó servsí trí dhéalaigh a chur ar fáil. Agus tá sé seo an táhachtach mar a dúirt mé tá sé díirithe ar dhaoine a bíon ag chur servsí ar fáil do chliaint nó do customéirí nó ag déanna cumarsáide le cóglachaithe trí bhan na Gaeilge. Agus tá an béim ar an teanga léithúil agus ar teanga na hibre chomáid. An teanga sin atá úsaideachtait agus tú ag irí servicí trí Gaeilge chur fáil nó Gaeilge úsáid san áit ibre. Tá sé an táhachtach mar chuid den orbert garamóil, ach mar luime ag tús an teisiún chomáid sna blianta atá roin anis agus na blianta atá roin be níos mó deis na fostaíachta an do dhaoine a bhfuil ard caidan Gaeilge acu. Mar sin is fiú go mór tús a chur le seo anis le go méid tú an na deisina sin a hapú. Bíon na rangana idirghríomhach mar idir me hana bíon an béim ar an ranfartíocht ar an obergrúpa agus bíon múteoirí ar ard commas i món na rangana sin ar fad. Tá neart taithí acu ar fad ar na rangana sin a bhuanú agus ar rangana a bhuanú ar líne chomáid chun iad dhéanú an soltúir don na ranfartí agus chun an ranfartíocht sin a sppraús na rangana héin. Agus go máile sin deis tá an aithneachar ar riine eile in airnealacha éagsúla chundachid Gaeilge chhlaachú nó fios nó beidir í ólam den chéadú chomáid. So sin cinneal spléchú ar an teastas sa Gaeilge garamóil agus be me sásta ceisnirbí atá agah maididir leis an TGG ragart ag an jeú. Ach tá coppla cursa eile a gin chomáid agus deanhí mé lé an rasta ar na cuasaí sin ar ogla beidir nachhfuil tú an tuairt fa chuirsa deisseachne faoi láthair ach go méid spéis agad tús a chur leis an forbert garamóil sin. Mar sin féid na cuasaí eile atá a gin na bhfuil cursa lech lé a gin maididir le scill na gúchain agus service do customéirí.
Arís cuasa leath le eile maidir le hóráidí a thuirt in dhéala concuid den na frásaí is úsadí a bhúnú don na ranfartíthe le go méid siad an níos mó chéalaige úsáid mátá óráidí le deanú acu. Tá cuasa géalgóginn de chóirleoirí tofa, cuasa cuaig seachní atá gceistin sin, agus tá gréasan na géalga a gén chomáid. Ní cuasa é seo ach gréasan atá an ar náid. Tá ólas a rint maidir le hacunaí agus le himachtaí nó a bheits úsáideach de aon duine a bhfuil spéiseachú sa céalaigh nó atá ag opair in airneal na géalge nó ar bhaith le níos mó géalaigh a úsáid beidir. A bhíon seminar chréasáin a gin gach coppla mí mar chuid de gréasan na géalge agus fiidir leat freastal ar na chaintena seo le hí chaintúirí agus bíon siad ar fáil ar ganel YouTube chomáid. Mar sin mas míon leat chláir dá éon chean na chuirsaí seo arís is féidir le gáil ag gcéalcultúr.com agus thuig an ranóg sin an tab sin den airneal fublií agus bé ólas an faoi na cuasaí seo ar fad le fáil sa ranóg sin ar gcéalcultúr.com. Mar sin a bhfuil agamsa mar dúirt me be me brasáasta ceistena ar bí atá agah a ragart bhí túir ólas an sin is dócha ach mátá ceist ag aon duine is féidir lá a chur suas nó is féidir iad a scríú sa wach sa chóra más míon libh. Tílim go bhfuil ceist ag nula an sin inis an nula seans go mit an tú híon a dhíhhailú an sin an ceist a chur. Tú an sin an tú gnear tú sin de himpeiste anhearna nula. Sure. Well, bhfuil tú an mé cluistant? Tá mé an tú cluiste is? Céin áit na bhfuil na rangana ar siúl. Bíonn siad ar siúil ar lína an nula gach seachtain. So ar WebEx, dúigh tú nasc agus beún an clicail ar an nasc sin gach seachtain agus freastal ar na rangana. Mar sin is féidir leat iad a dhéanú san ifig nó sahála nó cibíáid. Agus tá tiilú ólas ar gcéalcultúr.com maidir leis na hámaní mar dúirt me an chiad chairma eile den TTG beise ar siúil ag tosú an teachtain dar tús an deithú lead a bhí bhean fór agus bíon na rangna seo ar siúil le linn an lé. So mar dúirt me suidir lom an nasc a chur isteach Tá goh le go méisi gan an teolalas ar fad a eiceil ach mar dúirt menú le bíonn siad ar fad ar siúil ar lína ar WebEx agus an bhéal tríal ag dearú an chuirsa chomáid bíonn si sin ar siúil ar WebEx chomáid mar sin ní bhéh ar taistil ag an na gcéalcultúr ná aon rud mar sin. Céntaach gur maigad. Gur míle maigad an bhfuil ceist ag aon duine eile seans nach bhfuil. Sin go bra mar sin a cháirde mana bhfuil ceist ag aon duine eile mar dúirt me is féidir libh teacht ar an ísin seán bhfuil an teolalas ar fad be sé ar ganel YouTube rih a bhád ach an teolalas ar fad faoi na cuasaí ar fad a luúme bé sé ar fáil ar gcéalcultúr.com agus chur me nasc hiige sin isteach hiag an tastal géalaigh ar lína an tríal géalaigh ar lína chur me sin isteach sa bhaachsach óra chomáid agus nasc hiag an bhróseir maidir leis an TGG héin agus tá chur síos ar gachrad an sin fásta. Mar sin mana bhfuil aon cheist eile agah gur míle maitheh a chairde as teacht inniu agus tásúil agam go bheiceú muid cuid agah san óir ag tuairt faoin TGG an sin. Gur maitheh a chairde agus amór.